Awukho isimo swethu siselwandle sonke sumndeni asiqashela imoto meseze namancuku uDobe yonke leti kujonga ngaye ayikho. Uchazwe njengomuntu obenoxolo nothando uNontobeko Cele ubulewele iqabane lakhe zekamva nalo lazibulala kwinkonzo yesikhumbuzo ebibanjelwe kwaCele KwaZulu-Natal namhlanje. Bekubanjwe ovala amazibuko abaliqela namhlanje eMthatha kwiphondo leMpuma Koloni uqinisekisa ukhuseleko ezindleleni ngexesha leziyunguma. I want to make it clear that this act will be implemented and its implementation will be led by me. Umphathiswa wemfundo esiseko uNkosikazi Siviwe Gwarhube uqinisekise abemi beli ukuba uza kumiliselwa ngaphandle kwamagingxigingxi umthetho weBela Act. Singunondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ke ndiziphaka noPhumza Sekhumba ositolekela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. Ludanathekile usapho nabahlobo bakaNontobeko Cele nanjengoko namhlanje bekubanjwe inkonzo yakhe yesikhumbuzo eMzinto kwiphondo laKwaZulu-Natal. uNontobeko ubulawele iqabane lakhe kwiveki ephelileyo uSibusiso Lawrence. Usapho luthi luza kumkhumbula njengomntu obeyimvuze lothando. Usapho lukaNontobeko Cele luthi alukayikholelwa into yokuba akasekho emhlabeni umntwana wabo kwaye luthi uNontobeko ebengumntu onobubele. Bewuthanda umndeni uDobe. Indlela bewuthanda ngayo umndeni wakhe. Yazi namanje kuyenzeka konke kodwa kumina ngathi kuyifilimu. Ngaze ngafika even kuyena but namanje ngathi nje usadlala ifilimu ngathi sazothi kuyadlala. Kodwa ke singelivimbi icebo likaNkulunkulu. Mhla indoda yakhe imshayisile ngemoto. Wangitshela wathi ma kwenze ku1 no2 no3. Ngathi ucabanga ukwenza njani? Asayi anti. Asibheke nempilo. Abahlobo bakhe bathi kudala endlandlathekiswa nguSibusiso uNontobeko bathi bazamile ukumlumkisa. Awukho isimo swethu siselwandle sonke sumndeni asiqashela imoto meseze namancuku uDobe yonke leti kujonga ngaye ayikho. Usibu wafika lapho wahudula uNtobe wamhudulisa kwenja. Abahlobo bakaNontobeko bakwathi izinto ezithethwa kumakhasi ezonxibelelwano azinabunyani. Imina lo mngani lokuthiwa akasho baba ingane ma social media. Baba ingane ngimaziyo mina yena lo ngekho njengamanje. Ngoba uyena owafonela mina wathi ngicela ungicelela uNtobe angi-unblock. Bengibiza ngomakoti omncane kuSibu. Cela ungitshelela uNtobe angi-unblock ngoba nginento ebalekile emesikhuluma. Ngamncenge engafuni. Ngamncenge ngathi uNtobe asimuzwe ukuthi uzothini. Ngoba sebehlukene vele. Wavuma uNtobe kum-unblocka weza ukuthi uthini. Usibusisa imessage yakhe yayithi ekhaya kunesiprophet esithi wena ukhulele. Isiprophet ke sagcina lapho njengoba yena eseziphika namhlanje ukuthi ubaba umntwana. uNontobeko ushiya ngasemva umntwana wakhe osemncinci kwaye kulindeleke ukuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngoMvulo lo siya kuwo. Umphathiswa wamapolisa uMnumzana uSenzo Mchunu unike imbeko kwigosa lesipolisa elingasekhoyo uWarrant Moses Dumisani Ndlovu. uNdlovu uthe wabulawa nogxa wakhe ngethuba besabela kwisiganeko sokubulawa kowasetyhini ngokuhlwa ngomgqibelo kwiveki ephelileyo kummandla waseCliffdale eThekwini. Kwinkonzo yakhe yomngcwabo uchazwe njengendoda ibisebenza nzima kwaye ethanda abantu. uWarrant Officer Dumisani Ndlovu usebenze njengentloko yabecuphi kwisikhululo samapolisa saseHammersdale kwaye usebenze iminyaka engaphezu kwama-30 kwinkonzo yesipolisa. Ukanti uthe wasweleka ecaleni kogxa wakhe uCaptain Navin Phatha emva kokuba bobabini behlaselwe eCliffdale. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu umchaze njengendoda emadodeni lokaNdlovu. Uthi uGatsheni bekuyindoda emadodeni, thanda umndeni wayo, thanda abantu bakubo, ithanda
umndeni wasephoyiseni iwusebenzela ngisho ingekho on duty i-off kodwa ithi kufuneka iphoyisa-ke la yimlowo inikele khona. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula umchaza njengendoda ibizinikele nebiwuthanda kakhulu umsebenzi wayo. The fact that his coffin is draped with the national flag, that shows that we are burying a national hero. Intombi yakhe uSam Ndlovu Zulu uthi uyise ebemphatha njengomhlobo wakhe osenyongweni. Ngizibuza umbuzo wodwa ukuthi ezoya kule crime scene yini la bejwayele ukuyenza eya kwamanye ama crime scene angayenzanga kule. Mhlawumbe khona lo mthandazo angawushonga behleze usho. Bengingazitshela ukuthi kulonyaka mina ngizobe ngiqopha babami angazi ngachaza ngithini. Umkomishinala wamapolisa ePhondo Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi uphando luyaqhuba kwesisiganeko sokubulawa kwalamapolisa. Zibonakalise ukuxola okukhulu iintsapho zamatshanhliziyo enkululeko nabhubha elubhacweni nanjengoko namhlanje amathambo alamatshanhliziyo aya angcwatywa. Lamaqhawe aphulukana nobomi ngexesha elinzima lorhulumente wengcinezelo ukanti amathambo awo lamagorha abuyiselwe kweli ngoSeptemba esuka eZambia naseZimbabwe. Iintsapho zamaqhawe enkululeko abhubha eselubhacweni ngexesha lengcinezelo zithi le nkqubo yokungcwatywa ngokutsha izise uxolo kuzo. Comrade Buti, Comrade Philip, Comrade Patrick, Comrade Leslie, and Comrade Joseph belong to a generation that chose to rise against tyranny and rather remain silent. uMillicent oyintombi kaStanley Molefe ongasekhoyo uthi utata wakhe wasweleke neminyaka emithathu budala. You know, the sacrifices that he made, the kind of bravery that he had has actually inspired me. When I go through difficulties, I just think of this young man who left at 23. I don't think I would have been able to do that. uMapasika Steve Litsike we-ANC uqaqambise imingeni ejongene nalo mbutho. We see the opportunistics, Comrade Banyaza, the people who demonstrate political weakling. We see the renegades, and we see the uninformed jump over in the bandwagon to join those cabals that divides the ANC. Urhulumente uzibophelele ekuqhubeleni phambili nenkqubo yokubuyiswa kwamathambo yamagorha enkululeko kweli. Ulandulele eli limagada ahlabayo umdlali ophambili nowawongwa ngembasa eziliqela kweli uMichelle Bottas nobeneminyaka engama-62 ubudala. Usapho lwakhe luthi ubhubhe emva kwengulo emfutshane yesifo somhlaza. Ingxelo zithi uBottas uqale unyango lomhlaza ngoNovemba kodwa iye yaba mandundu ke ngokukhawuleza imeko yakhe kwiveki ezimbini ezidlulileyo. Uxa wakhe kwinkqubo kamabonakude isidingo uJack Denverane uphefumle wenjenje ngoBottas. Michelle Bottas remains TV royalty for me. So there's, you know, her contribution to film and TV in South Africa is just indelible. She's such a powerful personality, such a professional, and she led by example. She gave her heart and soul to her work. Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarube uthe thaca izicwangciso zokuphunyezwa kweBella Act namhlanje kwintlanganiso emfutshane nonondaba eKapa. Okukuza emveni kokuba umongameli uCyril Ramaphosa ekunyazise ukumiliselwa ngokupheleleyo kwalo mthetho ngeenjongo zokuphucula iinkqubo zezemfundo kweli. I want to make it clear that this act will be implemented and its implementation will be led by me. The implementation will be done in a manner that protects the rights of all our children and all our schools from any form of victimization at all times. Umphathiswa uSiviwe Gwarube uthi sele ewunikile umhlahlandlela kwigqiza lakhe kuphathelene nezikhokelo zokuphunyezwa kweBella Act. Pursuant to this, I have already instructed my team to immediately develop guidelines that will be sent to public schools and provincial education departments by the end of January 2025.
These guidelines will support school governing bodies, provincial education departments in implementing certain sections of the Bela Act. OkaGwarube uhlabele Mgama esithi linyathelo eliqavileyo ke ukunika uluntu ithuba lokuhlomla kwinkqubo yokuphunyezwa kwalo mthetho. Furthermore, I have instructed the Department of Basic Education and the Director General to continue with pace the process of developing draft regulations, norms and standards, and policy that will inform the implementation of this Act. I want these to be published for public comment within the next 6 months, taking us to June 2025. Public participation is an important step in the lawmaking process. It gives South Africans an opportunity to make their voices heard and ensuring that they make inputs in the implementation of this Act. Ngelixa i-ANC isityandigila ngokugunyaziswa kwalo mthetho ngumongameli Cyril Ramaphosa nalapho ithe iBela Act likhubalo lokuvala umsantsa wolingano okhoyo kwezemfundo kwanokunika abafundi ilungelo lemfundo esemgangathweni. The full Bela Act heralds a new era of inclusivity, addressing historical inequalities and affirming the rights of all learners to quality education. Umbalula ke uluxeke kabukhali uloyiko athe lutyalwa ngabo bachaseneyo nale nguqu kwanenkqubela phambili kuba benjongo ikukubethelela abantu kwimbali ephelelwe lixesha. Sinibulise kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe uchazwe njengomntu obenoxolo nothando uNontobeko Cele ubuleweli iqabane lakhe zekamva nalo lazibulala ebutsheni bale veki kwinkonzo yesikhumbuzo ibibanjelwe kwaCele KwaZulu-Natal namhlanje. Indibanisela yamagosa okhuseleko eMthatha eMpuma Koloni ithe bhazalala ivale bonke ohola bendlela abangenayo nabaphumayo kule dolophu njengenxalenye yephulo elisungulwe ngumphathiso wamapolisa uMnumzana uSenzo Mchunu uqinisekisa ixesha leziyungoma elikhuselekileyo. Untsiki Noyiya uchithe imini yanamhlanje nabezokhuselo ngethuba beqoqa izithuthi. Intseni yanamhlanje iqale kwiziko loqeqesho lamapolisa eMthatha nalapho amapolisa belungiselela kungena endimeni ndawoninye noogxa bawo kwezokhuseleko kumasipala iKing Sabatha Dalingebo. Amagosa ezoluleko wona ezingela abo bangayithobeliyo imiqathango yengqawule kanti nabezokhenketho bebekho ukuncedisana nabazochitha iholide kumanxweme ase-OR Tambo. Sidila ngezinto zekufana nabo drunken driving and sikhangela nempu, dangerous weapons, driving under the influence of liquor, nabantu labaskipe parole. That's why we have got correctional services lana. Kwisitalato iChatham amapolisa abambe amadoda amathathu aseMalawi eqhuba ezincincce ngobhelu lomsele oko kongeza kwizixhobo iziyobisi nezithuthi ezingakulungelanga kuba sendleleni esifunyenweyo. Umkomishinala uthi oku kongeza kumsebenzi asele wenzile ukungena nje kwakhe ezihlangwini ngoNovemba. Ukusukela on the 1st of November, I must say we were hard at work. Sesifumene about 39 firearms kodwa esinye sesifumene ebusuku izolo. Abandwendweli bethu ngakumbi abo bahamba bengamaqela basazise nabo siyaqinisekisa into yoba baphephile ngokuba sibakhaphe sibakhusele sibanikezele konke ke usuka eMthatha kuyotshona eCoffee Bay siqinisekisa uba amapolisa ethu kamasipala ayabonakala. Uqosheliswa komsebenzi wokuvala onke amazibuko angena kule dolophu amapolisa afumene isigadla esichazwe njengesiqweqwediswe esajonisi phezolo nesinye esaxhwilwa ngoFebruwari walonyaka kule dolophu. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa ndinguntsiki Noyiya eMthatha. Okanti ke apha estudio namhlanje sihleli noLisiho Riyetse okanti ongumculi ke we soul kanti ke namhlanje uzosixelela ngomculo wakhe nokuba ebephi kwaye nealbum yakhe entsha asikhuphele yona. Masibulele ngokuba uzile namhlanje sikwamkele kwindaba zethu. Ngiyabonga. Tawu ithi ingoma yakho Viva Tawu yakhuthaza abantu abaninzi kakhulu kwaye yayidumile. Wena intoni yakhuthazayo ngela xesha kwayibhalela ngoma? I would say maybe it's more into remembering home. Yeah. But as a musician, you won't say,
Nkhumule Ekhaya. Rather, can I sing for you? Yeah. That part? Just a bit. Kancane nje. Ke utlwa medumo mino le dithoko tsa kwana lapeng. That part only says Nkhumule Ekhaya. So that's Viva Tau, where I come from. They call you Viva Tau. Viva Tau. Yeah. Wakhupha enye ethi Ritsepile wena. Ritsepile wena. Yeah. Leyo ke ngelo xesha ebomini bakho kwakusenzeka ntoni ngelixa uyibhala? Not exactly me. I would say each and everyone need ukuthi athembe uNkosi. So it was more in a prayer for each and everyone. So nathi Ritsepile wena, as you see what's going on. Now I don't have anything or anyone to trust or to do anything. Rather I trust you as Ritsepile wena. Ritsepile wena. Iyavakala. Emva kwalompumelelo yonke ke uke wathi cha kwicandelo lomculo. Ngelo xesha ubusenza ntoni? Khona mhlawumbe into ubuyipheka okanye? I would say uNkulunkulu makuthatha sometimes unokubeka just ukubonisa ukuthi uyakuthanda. So I went through a lot. I think abantu bayazi ukuthi I don't want to lie. I was an alcoholic. Yeah. So I had a problem with that, and I had some issues that I had in my life. Mistakes that I've made. So I almost, died, if I may say. It took me two years at the hospital, trying to recover. So now I'm back, and with a full force, if I may say. I'm releasing now. I'm back at the studio. The new singles will be soon out now. At 31st, I think. Yeah. Kwaye baninzi abantu bebekulindele uba mawukhuphe i-album, abantu besibuza uba kanti uPhulisirho. Masithethe ke ngale album yakho entsha ethi Monghadi. Usebenze nobani kule album? Kwaye njengoba seyiphumile mhlambe abantu bangayifumana kanjani? Ayikaphumi. The single is coming on the 31st this month, January. So I'm just saying, I've worked with Vesta. He's a DJ, he's a producer too. He's very good. So it's him and him. It's him and me. And I also do my vocals, and he also do his mixing. So we only, the both of us, as in the whole album, we did it together. So he's very good, and we can collaborate easy. Yeah. So I did it with him, and we're ready. Yeah. Ndiva uthetha ngo-DJ. Ingaba mhlambi usewenza amapiano No. kulo Afro pop, the soul music esithandayo? Not amapiano, I wouldn't Okay. fit. I wouldn't. No, it's the same Afro soul that we're doing. So I wouldn't go out of Afro soul. I grew up at church. I'm used to Nkosi, if I may say, prayers and all into Zakankulunkulu. I'm used to them. So I can't write anything else, if I may say, or sing anything else. Okay. Yeah. So 26 December, Jam and Jazz Picnic. Kasibalisela ngayo singalindela ntoni? Yo. Okay. It won't be enough if I tell you, because it's gonna be a big thing, and it's been long performing. So coming on the stage, I have to be. I know I'm good. If I may say so, it's gonna be a big role for me to play. I just want to say they should go there and support it. I won't disappoint them. I'm looking forward to it. They should be, yeah. Ayibakuvile. Yeah. Okay. Make sijonge ke apho ingoma kaLesego.
kakhulu ke mamjwarha nomamzangwa kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam le mozulu mna ke igama lam ndikuthabile makaphela ndiyintsokazi yabathembu mvanje yenjenje imozulu sawuphola ke bukele kokuqala nqa kale kumfanekiso wethu omkhulu oza ngamandla kwiziganeko zamvanje apha eMzantsi Afrika noko imeko ithandwa mandundu ngamandla uba ukumntlampuma apha eMzantsi futhi ngamandla ke ngokugqise kakhulu kula phondo lonke laserhawutini kwasekuseni phaya kumantla walo phaa kooPretoria ekuseni bevuswa phaya lishumi nje likhatshwa sisithoba baqhube nemini yabo beyisonga ngemvula nendudumo ngamashumi nje abenesithathu kanti xa sihlabela mgama ngokubanzi sinjengamaqondo wakho phantsi naphezulu phantsi vule kaloku empuma koloni njengaphaa kumbindi welaphondo kokalapho phaya neziphaluka kwasekuseni kungabanda kunetha nje yonke intsasa ngelashumi kaloku mbukeli wam elikhatshwa sisihlanu nantsi kwakhona bethuna imozulu ephondweni laseFree State lelaphondo ke lizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kaloku oBloemfontein futhi kuyanetha kuyatuthuma nje yonke laa ntsasa naxa beyivala la mini yabo ngomso futhi bethe chu nje yonke imini ngamashumi amathathu akhatshwa sisibini kanti ke phaya ebhondweni laseNtshona Koloni ngomso ngamandla phaa kwimpuma yelaphondo qabaqaba ngamafu kwasekuseni upha kumandla waseBeaufort West ekuseni kwakhona futhi ngelashumi nje elikhatshwa sisixhenxe kanti nonke nje imini yonke ayizolo ngomso kuphole nje kakuhle kanti bukele ekhaya ngokuthe chu kwakhona futhi phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso amantla welaphondo Kuruman kwasekuseni futhi zibikiwe imvula intshizane nje bevuka phaya ekuseni kwakhona futhi ngala 20 degrees mbukele ekhaya yenjenje imozulu busephondweni laseNorthwest ngomso yintshona ke lapho napha amazantsi futhi Moruleng kwasekuseni phaa kuyanetha kuyabaneka kuyaduduma nje yonke lamva kwemini kodwa mbukele ekhaya akubandi nje kwaphela kuba kaloku ngamashumi nje amathathu abenesithathu nantsi imozulu phaya ephondweni laseRhawutini apho sikhoyo futhi kwimpuma yelaphondo eSprings ngexesha lasekuseni futhi bevuka phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisibhozo baqhube beyisonga beyivala imini ngamashumi abini nje aze abenyanye yithi cunam ngokubanzi imzontsundu ekhaya nantsi bethuna baphela ngolu hlobo phaya ephondweni laseLimpopo ngomso kwimpuma yelaphondo phaya phalaburo nendawo ezikufuphi kulamandla ngamashumi nje mabini ekhatshwa sisibini yonke nje lamva kwedina kanti sehle njalo futhi sijonge ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso kwimpuma yelaphondo sikhukhuze ekuseni kuyanetha kuyabaleka nje yonke intsasa kodwa mbukele ekhaya kubandi kwaphela nje napha kwindawo ezifana napha kombombela futhi ekuseni beyivala imini ngo-27 mbukele ekhaya ndivumela kalo nam ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya KwaZulu Natal ngomso kumantla futhi nombindi welaphondo Vryheid kwasekuseni futhi kunganetha nje yonke lamva kwedinala laseRichards Bay ngamashumi amathathu anesithathu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Mathonga mnandi